Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Marc, 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagi lagatar Teknaf nafot doijjattú Bangladecór zailla ókkol gireftar gorát asé. Arekbar 13 zon Bangladeci zailla ókkol Mog bagiye gireftar goijjé dé yián. Bormis BBC hóboror riport mutabek, tinnán foijjonto zaillar bot ziín nafot doijjar bordaror mazé 13 zon Bangladeci zailla loiyaré mas saádde thaimor mazé Mog bagiye gireftar goijjé dé hítararé. Ar ehón foijjonto zailla híinoré gireftar gorí raikké. Ar zeéñtte lotiyaré e nazi Mog bagiye militari kaunsil hókumot loiyaré 2024or mazé larái mukabela baade loti Mongdu Busdengoré Mog bagiye kontrol gorér hoi ar nafot doijjaré yó bordaroré yó kontrol gorér hoi BBC hóborot lekédde asé. Ar ehón foijjonto tokriban 500 foijjonto Bangladeci zailla ókkol gireftar goijjé, héttu 300ore eri diyé, ehóno 200 foijjonto Mog bagir hátor mazé bondó asé. Ar ziín Bormar fanir mazé Bangladeci zailla ókkole mas saádde héndilla thaimot Mog bagiye gireftar gorér, hén hoiyó hóborot lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Coast Guard-e Mog bagilla Arkanot nizadde tokriban 1600 litar foijjonto dizel tel ziín bot loiyaré nizadde thaimor mazé Coast gireftar goijjé buliyaré MDN-or riport mutabek zana giyé. Ar goto 28 tarikká mamela híyan óiye dé, ar zeéñtte ítararé gireftar goijjé hééñtte háñtzon foijjonto manúic ziíne smuggling saman Arkanot Mog bagilla nizadde héndilla dóra háiye. Ar zeéñtte Coast Guard-e hóbor faiyé hétunot cápa maijjé dé raitor 3 bazé, hétukkúnor mazé hítararé gireftar goijjé. Ar kula hale mal íinor dam tokriban 40 lak Bangla thiañr uore dam asé. Ar zitaráre gireftar goijjé hítararé kanuni karwai goríbo hén hoiyó Mongdu Daily News-ot lekédde ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar zalem militari kaunsil hókumote Pendancong thoonottú tokriban háñt zon foijjonto Ruáingar maiyafuain edde morotfuainoré gireftar goijjé, ar ítararé gireftar gorédde thaimor mazé guli salaiyé. Hítara rastattú áñçi aiyédde thaimor mazé héçe bútore duwá maiyafua ar fañszon morotfuain. Ar hítara óilde Membiya edde Gowa thoonor. Foila ítararé rastar mazé asé dé militari Coast Guard-e ítararé gireftar goijjé, yar fore hítara dár goidde thaimor mazé guli salaiyé dé. Ehón foijjonto elakar maincór riport mutabek MDN-ot leikké dé, manúic íin ki zinda asé naki mori giyé goi hoi no fare, ítararé tuwai no far. Ar ehón foijjonto Irawaddi bordaror mazé zibá soktottú sokto militari kaunsilor cek point asé, héttu aza gorédde manúic ókkoloré kafi mozbutor sáñte cek gorér, ziín hás gorí Arkanottú oinno mikká faradde ya oinno mikkáttú Arkanot faradde héndilla hálotor uore. Ehón Arkanor mazé hás goríyaré Cokto Mamfarar elakat ar Mongdu Busdengor mazé e nazi Mog bagir zulum bordac gorí no fari kessú Ruáinga ókkol Bangladecot ya oinno mikká zargoi dé héndilla thaimor mazé ar eddahottú militari kaunsil hókumotor fouj ókkole log faile tará yó ódode guli mari cóhid gorí féle ya háñzai féle ya lagatar zulum gorát asé. E nazi Mog bagir zulumottú basibálla kucíc goille e zalem militari kaunsil hókumotor zulumor tole fori zagói. Ehón foijjonto endilla hálotot Ruáinga ókkol asé dé yiáno MDN-or riport zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Mogor midiyar riport mutabek, goto hailla edde foóru dui dinor mazé Arkanor razdán Aikkafor mazé militari kaunsil edde Mog bagir dormiyanor mazé bári larái soille. Larair mazé militari kaunsile Y-12 larair jet plane loiyaré bombari ókkol goijjé. Yar baade jowabi karwair mazé Mog bagiye Aikkafot asé dé 344 betaliyonor mazé hamla goijjé dé héçe tokriban ekzon militari kaunsilor fouji ofisar ar fañszon militari ziín zimmadar ókkol hálak óiye hén hoi Mogor midiyat lekédde ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto Mog bagiye goto 26 tarikor din raitor 11 bazde tunor mazé military council hókumotor ziín battalion ókkol asé híinor mazé hámla goijjé dé. 27 tarikor dino military council adde Mog bagir dormiyanor mazé bari lorai mukabela óiye dé yián. Faijja Mogor report Mog bagir midiyar mazé leikké dé mutabek ehón foijjonto hoyekzon hálak óiye, híyar baade aró military ókkol dái giyé goi. Ar military jet plane loi zaga zaga ehón foijjonto bombari gorér, ar edde hottú Mog bagiye híinor jowabi loraiyó gorér hén hoiyó Mogor midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán hóbor, e zalem nazi Mog bagir midiya ókkole lagatar zútha misa propaganda ókkol gorát táke. Bangladecor mazé asé dé Bandorbon elakat Mapparar Mogor zaga ókkol Bangladecor maincé kobza gorér hoi Mogor midiya ókkolor mazé propaganda hóbor ókkol lekédde asé. Fúañti e nazi Mog bagi ar Mog bagir midiyaye sirif Bangladecolla zútha misa propaganda gorédde noó, fúañti Ruáingga ókkolore yó lagai de. Ehón aró Mog bagiye hoódde zendilla bordaror mazé Ruáinggar freedom fighter ar RSO ziín Ruáinggar hátiyaror dhai ókkol asé, hítara yó ziín Mog ókkol asé elakat bordarot íinoré zulúm gorér, kotol am gorér hén hoi hóbor yiánor fisóttu ódode thek lagai diyé. E nazi Mog bagi adde Mog bagir midiyaye lagatar endilla propaganda ar zútha misa hóbor loi duniyar muntu fitna gorát asé dé. Yar baade baár decor hóbor. Iran, Israel ar Amerikar dormiyanor mazé gelde 24 góntar bútore Middle Eastor hoyekkán decor mazé Irane bari hámla ókkol goijjé dé asé, ar edde hottú Israele yó endilla hámla ókkol goijjé. International report mutabek giyói dé 24 góntar bútore lorair hóbor baade ehón foijjonto sirif Amerikar mazé duniyai bórot ar Amerikat, Amerikar rajdán lóti loiyaré tamam town ókkolor mazé 7 lak foijjonto decóitta pablik ókkole Israelor hélaf ar ehón ehón lorai bon goríbar demand loiyaré ar Donald Trumpore hamottú félai dibolla ítare nosaádde híanor demand loiyaré hórtal goijjé dé hóbor yián aijja dinolla bóliyaré duniyar bodda hóbor. Yar baade arekkán bodda hóbor, zeéñtte Israele Iranor university iskul ókkolor mazé hámla goijjé, hámlar jowabor mazé ehón foijjonto Iranor torfóttu elan goijjé dé Amerikar embassy ar Amerikar ar Israelor ziín iskul university ókkol asé, iínoré tuwai tuwai Iranor torfóttu hámla goríbar dawa goijjé. Fúañti Israele Iranor universityr mazé hámla goijjé dé éçe bicí student ókkol cóhid óiye ar beca bicí zohóm óiye dé endilla hóbor ó international midiyar report zana giyé. Yar baade ehón lorai bon goríbar muahida loiyaré hoyekkán dece kucíc gorédde hían ehón amol cúru óiye. Pakistanor Islamabador mazé minister ókkol ar foreign minister ókkol foóñser goi. Hoyekkán dece lorai bon goríbar muahida loi zimmadari gorédde éçe bútore lagatar tarár kucíc mehénnot gorát asé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum.